Damchi chuku jorani yagulo paithago mankha Jibon Kumar Jomatiani mangkwthwi. Chasal diboro aromnani thangwi Gumoti twimao kochogwi thangmani Jibon Kumar Jomatia mungwi khoroksa Tiprasa. Kokti sal diboro NDRF ni team ni chaitokmung bai Gumoti twimani naitugwi tikhlaikha bini mangkwthwi. इस पे डाल दो। ना, ना, ना। Paithago kokti sal diboro yak bukcha kiphilliya NDRF tei Disaster Management Team ni ojamarok. Damchi chuku jorani yagulo paithago mankha Jibon Kumar Jomatiani mangkwthwi. Chasal diboro aromnani thangwi Gumoti twimao kochogwi thangmani Jibon Kumar Jomatia mungwi khoroksa Tiprasa. Kokti sal diboro NDRF ni team ni chaitokmung bai Gumoti twimani naitugwi tikhlaikha bini mangkwthwi. Lamano, jolo lamano. Aro satai kwlaio, kokti sal diboro Kakrabon Amtoli amchaini Jibon Kumar Jomatia mungwi khoroksa Tiprasa bayabrok bai baksa aromnani bagwi Gumoti twimao ongkhormani. Phiyaba a romlaite romlaite achomsa kwlwgwi thangkha Jibon Kumar Jomatia. Logi logino Kakrabon thanani police no rohorjakha koktwma. Aboni yagulo fire service ni adongrokno koktwma rohorkha police. Paithago bono naituknani bagwi Gumoti twimao ongkhorkha NDRF, Disaster Management tei TSR ni jawanrok. Phiyaba hor wngmani yagulo bo kaisa thaio naitugwi manliya bono NDRF tei Disaster Management ni adongrok. Aboni bagwi chasal horo yak bukchano kiphilnani nangkha NDRF tei Disaster Management Team ni adongrok. पकड़ो ना, वो जा रहा है ना, रो। মাছ ধরতে ডুব দিছে, আর উঠছে না। মাছ ধরতো? হ্যাঁ। এর নাম কি? জীবন জমাতিয়া। এটা কোন জায়গা? শিলঘাটি। শালগড়া, শালগড়া আমতলি। এর বয়স আনুমানিক কত? 45। আপনাদের একসঙ্গে মাছ ধরতে গিয়েছেন? কয়টা নাগাদ আনুমানিক? এই তো 11টা। হ্যাঁ? 11টা। 11টা। তারপর থেকে নাই? তারপর থেকে তাকে আর পাওয়া যাচ্ছে না? ওই এখান থেকে ধরে, এখান থেকে যে ডুব দিছে, আর উঠছে না। वो कल जाएगा, सुबह। এর পরিবারে কেউ কে আছে? 12 बजे फ्लाइट है, तो यहाँ से 10 बजे निकलेगा ना। Aboni yagulo kokti sal phungni simi haino hai bini mangkwthwino naituknani bagwi Gumoti twimao ongkhorkha NDRF tei Disaster Management Team ni adongrok. Damsa damnwi naitukmani yagulo paithago damchi chuku jorani yagulo kokti sal diboro mankha Jibon Kumar Jomatiani mangkwthwi. Jibon Kumar Jomatiani mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. না, না, না। এটা ট্রেনে ইয়া করছে। এটা বাইরে নিলে যদিও পোস্ট তো। বন্ধ হয়েছে। হ্যাঁ, মাছ বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা গিয়া বুঝতে তুলছে। আর এটা কাউরে এমনি বাবা, মাছ। দাদুর নাম কিটা? আপনার নাম কিটা? আপনার নাম কি? রাজেন্দ্র সরকার। রাজেন্দ্র সাধু জিন্দাবাদ। এদিকে আয়ো না, এদিকে আয়ো না ভাই। Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Udaipur ni Hangkor Sakam nogo rohorkha police. Aboni yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha Jibon Kumar Jomatiani mangkwthwi. Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang.